Carissime e carissimi, dopo il distributore e il bancomat che parlano in veneto, adesso anche la nuova strada Pedemontana Veneta ha il casello che parla non solo in veneto, ma con la voce di Zaia. Non ci credete? Seguitemi! Benvenuti nella strada Pedemontana Veneta. Scegliere la lingua. Italiano, tasto nero, dialetto, tasto zaia. Come zaia, scusa? No, tasto zaia volevo dir. Dopo, visto che te ga la testa fora dal finestrin, per prima cosa metete a mascherina e dopo, se te vol pagar coi schei in contanti, schinsa el boton roso. Col bancomat el boton verduzo. Verduzo? Ma xe un vin? No, scusa, verde. Ah, va ben, dai, contanti. Eco, adeso meti dentro el Green Pass. E el Green Pass? Cosa c'entra el Green Pass? Scusa. Ma lei lo sa che ci sono stati ultimamente 10.000 colpiti dal virus? 3.000 asintomatici, 2.000 positivi e, cosa peggiore, sono in aumento costante gli astemi. Basta, basta che no te me tiri fora anca i foglietini. Eccolo qua el Green Pass, eccolo qua. Grasie, bon viaio, va pian e co quel muso da simioto che te te ritrovi, xe mejo che te fasi anca el vacino pal vaiolo dea simia, no se sa mai.